Hello guys, welcome back to my channel. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo bor bagano. Ang nokni simi video khai maliya, tamo hwnkhe ang dopra kapra ma mani bagwi hwnkhe norokno lama simi tongmani tak gari o join o sokphaikha kwlaini. Hwnkhe tabuk emni khe ang nokno twi laptop paina hinwi thangmani se. Kisa kosom kosom bai se nukha ang. Finally sokpai tongphaikha bor bagano. Gari nobar mar halwi bo haino pura saimaliya ani mwkhang rok bwtwi jang tongbaikha. Hwnkhe o bag bo rijaknai tongo. Malik se Agartala siko o bag nanai ta. Abono tini Agartala thangrana, Agartala thangwi mane laptop naina kho, hwnkhe laptop naibai yakho baiwi nogo thanaijak, Champanagar thanaijak, Takhuta kola bagano. Champanagar thangkha hwnkhe tei koi din hwnkhe no posting sogwi nai ta. Hwnkhe norok nai tongdi ang tak thangwi sogwi go, sogwi norok bai kok sawano malai ano. Tabuk kisa lama him tongmala lengo hasam go. Hasam nari. Amo phone twi sajak chukya hai do, amo kuchukma se hasam. Ang khe mar khe chukjak, buisu chukjak saimaya. Hwnkhe thangwi norok malai sina. Lama o hwnkhe ang kisa video rok sai kok sana lachu. Lama o borok phai bwla tai se yang auto par yang ang sino aswk borok rok aswk mani borok bai se phai bo kisa lachu. Abono malai sina sori. Hwnkhe guys, norok nugwi mankha nai kong ta mwnai sajak song gan bai gita bai thujak mar khe pura naidi ko bwtang sajak bono. Reels khailai tongkho. Har thagra nai ko. Phuruk bai gede. So, hwnkhe chwng nokholaijak khai ko teisa porai porai hai yang tei masa bethak di. Hwnkhe tabuk Champanagar thalainai. Agartala thang tongmani kono hai norok ko lamani hal rok nugwi buji thangkha tangwi thaliya. Tamoni sereng. Tabuk ang ko Champanagar simi naithalai sinai je. Palanda mannai. Maya khe to maya, paikhe da tamsa. Agartala manai sinai ta, haida. Bai ma rok sagare kila pa painai mani. Hin bwkhar bwtwi ma tong. Ma tong, ma tong. Kihri. Ha? Ha? Ande kha khaimai ba. Ei ko bil. Oro rung tongo. Nuka. Oro ayang si. To o jagan bole. Om bai, amo ayang ni khel bwswk le pher bo. Ai, asa bwswk chai khini lotus rok kholai, kakmo rok kholai. Ei jaga ring tong phore khini pata pata bahai tok lai tire khini ring rom lai tire. Hwnkhe tini ni bagwi video rok amswk sinai malainai norok bai khwna phungo. Hwnkhe norok nugwi mankha screen o koita dam tongkha. Hwnkhe jotono good night. Bana jeng nang phunu ga ha ura. Tabuk khe panda paina thang tonglaio. Aro sadi tongmani hwnna swnamwi. Watwi da. Watwi ja haino hwnta hinani. Hwnkhe, hwnkhe, hwnkhe. Sitra bai ukologo tongnai. Ringwa kosok omo phunukliya, onek sitra masa bisingo norok selengjak bainai. Lama phai mala sin direct. Ase sokpaikha ta khe ko church bwskango ko bag delivery rina hai. Ben thana oro tongnai bwla. Acha. Yang twi ja hanya, yang twi ja hanya sido customer. Ka habe. Ni tei phunukha last. Last carry khai phunukha re. Camera norok ani para o phaiye lama siniya hwnkhe eko oro tongo poster oro naimano. Eyang tei phaidi, eyang tei phaiye. Oro poster naikhe, eke se nok lama. Ri paikha guys, eko thangkha borok, bwskango tabuk kisa dukano thanglaigrana, mwkhang kosom se kai tongkhana, sal thangkha kono de. Om camera tei kwchwng hai khe nugo do, onek andar nw se. Chwng bazar thanglai tai, abo bazar bo, bazar kwlai o, mane kaisa just bazar kwlai khe tamo khe. Dogan habai singra paigwna. Singra ada manwi. Hinkhe tabuk khe bag rok ribai akubaiwi kisa singra chakna hinwi tolani dogano thangwi tongo. Omo khe to Kasidas para, ani para khe to oro ya, ani khe to omo para lai thango. Hinkhe borok no yango bag riphaina hinwi ma phaikha ta, hinkhe norok nai tongdi. Emne khe to ani video khe to amswkno sinai guys, hinkhe norok puilani simi paithak jora nai tong bagwi norok jotono hambai. Paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rw norok ani video pailani simi paithak jora nai tong bagwi. Sai tongkha khe comment khaidi, o jaga kisa thik khaidi rok hinwi sabaidi. Sama tongkha khe bo kisa like, share hwnma rok khlai rwbai ta, hapheno comment khaidi ta. Norok support mai khe ba, bahai khe wngwi manai ba, hwnkhe abono support khaibaidi guys, subscribe rok khai rwbaidi, tamo khaiya ba norok khaidi hai. Ako aswk nukha, hambai naitongma bagwi.